Siku leri a hi yime hi rona se ri fikini hi ri kwini na kwala muzuzwana wa Barclays Store karhi hi ku tisela tournament liya ya ncuva yi sponsor-aka hi mani na hi va hi mali i ntsako. Yimanyana murhandzi na museketeri ni ku lumanyana ndleve hi ta matimu ya vatlangi lava vambirhi ka vona va nga ta karhi va sungula va nga yimeka ku lungha eka nkarhi wa sweswiwani. Hi na Mike hi na Nickel va tlange mitlangu yo ringana mune, Mike a hlula yinharhu Nickel a hlula wun'we. Swi tikomba Mike a ri na ntikelo kumbe ntshikelelo ehenhla ka Nickel loko swi ta eka ntlangu wa ncuva. Nickel swi tikomba swi nga n'wi oloveli loko a karhi a tlanga na mani na a karhi a tlanga na Mike eka swa ncuva. Hi ta vona eka siku ra namuntlha ku Nickel a nga ya emahlweni a khomisa tingana eka varhandzi na vaseketeri va yena loko swi ta ka ncuva. Hi ta vona Mike na yena ku u ta ya emahlweni a nyanyula varhandzi na vaseketeri va yena loko swi ta eka ncuva hi ku hlula na. Mi nga rivali vatlangi lava hi vambirhi ka vona va ta tikuma va ri karhi va famba na xidlodlo lexi xi nga navetisiwa ku loko number one yo hlula yi ta kuma leswi, loko number one yo hlula yi ta kuma leswi na leswi. I ntlangu lowu a wu nga ta olova eka siku ra namuntlha hikuva hinkwavo va tlangela ku kuma swin'wana ku ta tika namuntlha.